Arnór, Yleensä. Arnór Logari Lolla. Arnór. Já. Hvað ertu búin að mjúta Kalman? Ántjóks. Já, ég mjúta hann. Arnór. Nei. Hæ, þetta ekki mjúta hann. Ha, what the hell? Þú ert alltaf með eitthvað tyggjá eitthvað og smeltir í, það er ósvalandi. Mjútaðu mig. Ok, ég er það fyrst á það. Það er einhver svona maskpinti sem er að dropa þá enni að þetta er nákvæmlega svona. Ég er bara, oh my god. Ok, ég er að kjúa.